tiang a thar in lam in hruai le saltu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Thazaang lak tlang dingah rem in ruatsaktu timi ka run hlan ding. Ka ke karnak ding ramri i tuahsak i, sia le ṭha theithiam theinak thinlung i pe. Na hnen ihsin ka comi a zate ro sunglawi dingmi a si ka hrangah thil dang ai. Rem i ruatsaktu maw ka Bawi nunnem, ka hnen i Bawipa a um hi ka thei fiang. Hi lei buainak in in cim buai lo ding, ka hauhruang hi cu Jesuh a si. Leitlun sunparnak ah hin Jesuh a maw ka ṭulsammi tinkim in amah nih pe. Ka comi lak i sunglawi bik cu Jesuh a si. A hnen ihsin cun tlannak a dang a um lo ve. Rem i ruatsaktu maw ka Bawi nunnem, ka hnen i Bawipa a um hi ka thei fiang. Hi lei buainak in in cim buai lo ding, ka hauhruang hi cu Jesuh a si. Nitin tein ka ṭulmi bik cu Jesuh a si. A hnen lawngah hnangamnak famkim a um. Liamciami ka thuanthu hlun hmuah cu a thisen nih a phiatfai ṭheh i thuanthu thar in atu ka nung. Rem i ruatsaktu maw ka Bawi nunnem, ka hnen i Bawipa a um hi ka thei fiang. Hi lei buainak in in cim buai lo ding, ka hauhruang hi cu Jesuh a si. Rem i ruatsaktu maw ka Bawi nunnem, ka hnen i Bawipa a um hi ka thei fiang. Hi lei buainak in in cim buai lo ding, ka hauhruang hi cu Jesuh a si. Pathian lo sunglawi seh. Amen. Ṭhatnak hla in saksaktu Sia Piang Piang parah tamzet lungawinak kan nei. Tuih caan ahcun Thuthang ṭha kan ngainak caan si ding ih, Thuthang ṭha in simtu ding kan speaker Sia Khupte Bawi Khrih hming in kan sawm. Lungawi, tuizan caan khalah tikcu le caan ṭha sunglawi tak in san le sal ih mi hiti hmuah amah sunlawi, thangṭhat ding ih in hruai khawmtu kan Pathian a si ruangah hmin thangṭhat ko seh. I ra suaktu nan zaten kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in hitawk hmun ihsin cibai ka lo buk hai a si. Le tuizan caan ah i thazaang kan lak tlannak dingah i kan ṭhum awknak Baibal cang kha kan hmang hrih ding ih Sam number i 51nak i cang 10nak kha kan ṭhum awknak Baibal cang kha kan ring hrih ding ih cuih sin tuizan cu, amah Sam number 51 a ngantu David ih nunnak ihsin i thinlung thiang a rak lang suakmi lo le a rak luang suakmi kan hmuhmi tete pawl hmangin i thazaang kan la tlang ding a si. Le Baibal catlang i ka run siar hrih ding ih Sam number 51 i cang 10nak ka run siar ding. Maw Pathian, thinlung thiang ka sungah semter aw, ka sungah a thar le a dikmi lungput run ret aw. A ṭongkam kan siarsuahmi kan zate hrangah Pathian a thar in thluasuah nan peksak hram seh. Amen. Hmaisa thlacamnak ka nei ta ding. Kan Pathian nung Bawipa, tuizan caan khalah na zaangfahnak in coter le sal ih na thu le hla hmangin mi hiti hmuah in hip khawm le sal kan hmuh tikah kan lung a awi, na hnenah lungawi thu kan lo sim. Kan tirsan nangin lam in hruai rero zomi kan hmuh tik khalah, na hnenah lungawi thu kan lo sim tuah. Bawipa na ṭongkam hmangin Bawipa thazaang la tlang le sal ding kan si. Kan sim kan rel dingmi, kan ngai dingmi tla hi a thuhla kan theih rero zomi, voi tamtak kan siar zomi tla a si ko ding. Hmansehla Pa Pathian, tuizan caan ah kei a simtu nunram ihsin thokin a ngaitu kan zate hrangah na ṭongkam hi a thar in tinung le sal in kan hrang thazaang, kan nunnak hrangah cahnak in thlentu siter le sal hram aw. Ngaitu nunram, simtu nunram kan tirsan ziangkim na kut nungah kan lo hlan. Rundamtu Khrih Jesuh hmin in thla kan cam si, Bawipa kan Pathian. Amen. Awle, tuizan cu i David nunram ihsin i thinlung thiang i a lang suakmi pawl, a luang suakmi pawl i hmangin thazaang kan la tlang ding ih, i sim zo ko nan run nolh le sal sehla, Sam number 51nak a rak ngan tikah i David in i Pathian hmaiah thilsual rak tuah ih Pathian ih nunsimnak a par a rung thlenmi ihsin, Pathian lam ih a sual sirnak, Pathian lam ih a hoi le salnak au aw Pathian hnen ih a dilmi pawl an si ih, himi sualnak a tuah hlan ihsin David ih nunram ah hin i thinlung thiang a neihmi lo len lungput dik thawi thil a tuahmi tamtak hi hmuh ding an um ih, cumi lak ihsin tuizan caan hi thazaang kan la tlang ding. Pathian in David hi siangpahrang ding ih a rak hril hrimhrim tik khalah ziangtin so a ti? Sermonnak khalah ka sim zo. Samuel uk khatnak bung 13 cang 14nak ahcun, Chin Standard Version vekin ka run siar ding ih hitin a ti. Saul hnenah khan Samuel in i Saul kha nun a va sim tik ih a run rel suahmi cu ziang so a si? Jehovah in amai hrangah a thinlung vek pumi a hawl zo ih cupa cu a minung pawl tlunah thuneitu dingah thu a pe zo, tiah khan a ti. Himi ah hin David hi hriak an thih hrih lamlam lo si khal sehla, Pathian in David hi Israel siangpahrang dingah a rak hril zo. Cumi cu hriak a thihtu ding Samuel hmangin a ṭong suah tikah, a rak phuan suah cia tikah ziangtin so a ti? Amah thinlung vek pumi a hawl zo ih a ti. Curuangah hin David hi Pathian thinlung pu ti ih kan rak theihnak khal a si. Siangpahrang a ṭuan hlan ihsin Pathian in amah ih thinlung pumi a rak hawl ngah zo. Cumi cu zo so si kan ti si len David si. Curuangah David ih nunnak ihsin a thiangmi thinlung lo len lungput dik thawi i a cangvaihnak, a hnaṭuannak, a thil tuahmi pawl hi i hmuh ding tampi kan nei. I a thuanthu lak ihsin tampi kan hmuhmi sung ihsin i thazaang i kan la tlang ding. Le a hmaisabik ah i David ih thinlung thiang a neihmi ihsin i kan zir ding ih lo len thazaang kan lak ding ih a ummi pakhat cu ziang a si ti a si len i phuhlei sam lovin zaangfahnak a hril sawn maw? Thinlung thiang tein phuhlei sam lovin zaangfahnak hi a hril sawn. Le cumi cu David ih nunnak ah siangpahrang a ṭuan hlan ih kan hmuh theimi a si ih, ziangtin so a si ti a si len, Goliath in Israel mi pawl kha a rak zuam rero, ni 40 sung a rak zuam rero ih, cumi ah zohman Goliath a tawng ngamtu hi an um lo. Asinain a pa in David cu a u le ziang an bang ti ih, thuhla va thei dingah a u le ih umnak ralram ah a hei kuat ih, Goliath in Israel mi pawl zuam in a run au leh sal tikah, David in, "Himi pa cu zo so si?" a ti, "Ka do ding," a ti cu maw? A u le khal in an mawh thluh, Saul khal in, "Na do thei zik lo," a ti. Asinain David in Pathian a rinsan ih, "Ka do ding," tiah khan a ti. Goliath a vun do tikah Goliath cu olsam tein a nehter ih, olsam tein a neh ih Goliath bik kha a thih tikah Filistin mi pawl khal kha an zam ih, Israel pawl khan an nor ciamco ih an hual ciamco. Cutin ni 40 lai anmah zuam rerotu Goliath an rak tawng ngam lomi kha David thawngin ol tein Pathian in nehnak kha a run pek. Cutikah ziang a rung cang ti a si le khan cu Jerusalem lengnu pawl in si lo maw? Hla an run sak thlang kan ti ding maw? Lo len David uarnak kha an run ṭong suak thlang. Saul in a za, a za, David in a thawng, a thawng timi kha an run au ta. Cumi ihsin Saul ih thinlung sungah ziang so lut ti a si len halhsiknak kha rung lut thlang. Kei hnakin mipi in David hi an duh sawn thlang a si hi, an uar sawn thlang a si hi, David hi mithmai ṭha a co sawn thlang a si hi, tiah khan Saul ih thinlung ah khan a um tikah David kha a halhsik ih David parah hin Saul in thil ṭha lo taktak a tuah. Ziangvek pawl a tuah ti a si len Saul hin David hi pharsan ci ih fei thawn khawh that dingin ṭum hnih rori a rak zuam maw? David cu ṭingṭang a tum ih Saul in a khawh. David in a rak kian man. Cumi thluh hnu ah Saul ih sungah thlarau ṭha lo kha an lut sal ih David cu a kawh sal tikah David cun ṭingṭang a rung tum sal ih khai ṭum khalah khan Saul in rak khawh lala. David hi thah a rak tum nasa. Culawng hman si loin a fanu Mikhal thawn an nei awk thluh hnu ah an umnak, David ih umnak inn rori ah Saul in a milai pawl kha a va thlah ih maimak pa rori si thlang maw? Asinain a par ih thah duhnak a neihmi thinlung kha a cem cuang lo. A milai pawl rori David ih umnak inn ah a hei thlah ih, sinain Mikhal in a rak thei cia ih David cu a thup tein a rak tlanter ih ihkhun ah thil dang kha a rak khuh ih Saul ih ralkap pawl an rung luh tikah David khui ah a um an ti. Ihkhun lam an vung pan ih a khuhmi thil dang cu David ah ruat in an vun sun tikah David rak si lo. Khai ṭum khalah khan Saul in thah a tum. Culawng si loin Naioth timi ah khan David that dingin mi a hei thlah a si. Cuihsin Keilah khalah David kha thah a tum thotho. Himi si lo hmun dangdang khalah David a hualnak that ding ih a dawi reronak pawl hi Bible ah hmuh ding a um rero si. Curuangah hin Saul ih thinlung put, Saul cun ziang ha a tum kan ti si len David thah ta rori kha a tum. Curuangah David hrangah cun Saul cu ziang bangtuk minung so a si? A par ih siatnak a thlen tumtu, amah ih nunnak a la tumtu, amah siatsuah tumtu kha a si. Culen David hi that a tum lawng si loin David parah ziangvek thil ṭha lo so a tuah lai ti a si len Goliath that theitu tu kha cu a fanu kha an nupi a pek ding thu kha thu a rak tiam cu. David in Goliath kha a vun neh tikah amai thutiam vekin a fanu kha David neihter ding kha a si thlang. David neihter ding khal in a sim ko. David tla cu lungawi tuk. Kei rori siangpahrang makpa vun si ding cu a ti, lungawi hiamhiam. Asinain a fanu a neihter ding ni ah khan Saul khan midang kha neihter daih cu, cutluk rori in David cu ninghang dingin, mualpho dingin kha a rak tuah. Cucu Saul in David parih lungput a neihmi le thil a tuahmi pawl a si. Sinan David lam in kan vun zoh tikah, anih in Saul parah thil ṭha lo a va tuah hmaisa a si lo i, Saul in a parah thil ṭha lo tam tak a tuah thluh hnu khalah a mualpho, that dingin tu le tu a zuam rero thluh hnu khalah David cun ziangvek thinlung so a neih lai kan ti a si len, Saul ṭih ih a tlannak ah, Saul in a va dawinak ah hin ṭum hnih rori remcang tuk ih thah theinak caan hi a ngah a si. Sinan David in a that maw kan ti si len, David cun a that lo. A parih thinlung thiang a neih zia, lungput thiang a neih zia Saul in a theih theinak dingah caan remcang tuk voi hnih a ngahmi ah khan David in ziang so a tuah ti a si len, hmaisa ahcun Saul ih puanzin te kha thlek. Saul, lo that duh si ning na maw? Lo thah theinak caan hi ka nei hau ko, zoh aw, na puanzin hi, a ti. Neta ṭum ah Saul remcang tuk ih thah theinak caan a ngah lai ah David in ziang so tuah ti a si len, that lo in ih thah thaw zet ih ih lai ah a fei, Saul ih fei le tithawl kha a laksak. Cuih ṭum khalah David in, Saul, i zoh hnik aw, ziangruangah so kei men hi that ding i hual rero? Lo that duh sisehla, lo that thei nan hau khaw ti a theih theinak dingah a tithawl lakmi le a fei lakmi kha Saul khal a hmuh a si. Cumi a tuah hman hi David hi a thin a nuam lo tuk lai. Ziangruangah ti a si len, Saul, Pathian ih hriak thihmi parah hi bangtuk ka tuah hi ti tiang hin amah le mah hman kha a thiam awk lo lai kha si. Ziangha hi tawkah hin thazaang kan lak tlang ding ka duhmi um ti a si len, David ih thinlung thian zia, lungput a dik zia kan zir theimi cu, amah that rero tumtu, amai parih siatnak thlen rerotu parah siatnak thlen ve theinak remcang tak a ngah lai khalah, anih cun amah tuahsia tumtu parah hin thil ṭha lo thlenter ve hi a duh lo ih, cu hnakin a ngaithiam sawn si. A ngaithiam sawn, a parah hin kut a thlak lo, cutluk hin a lungput a thiang. Zumtu unau pawl, David ih nunram ihsin zir ding kan va nei ve ti aw. Keimah ihsin thokin kannih minung hi cun minung minunnak in cun kan parih thil ṭha lo a tuahtu pawl, kanmah in siatsuah tumtu pawl parih thil vun tuah ve theinak ding remcang kan ngah tikah cun kan tuah hluahhlo ṭheu, kan ṭhual hluahhlo ṭheu. David nunnak ihsin a thar in lungput thiang kan zir leh sal kei uh. Mi in kan parah dik lo takin thil an tuah men thei. In siatsuah tumtu minung tampi an um men thei. Asinain kannih cu an parah ṭhat lonak ih va lehrultu ding si loin thinlung thiangte thawn Bawipa ih kut ah kan ret sawn ding. David in a parih thil a thlengmi hi Bawipa ih kut ah a ret thiam. Kan Pathian min sunglawi sin ko seh. Rom bung 12 cang 21nak ah ziangtin so ti ti a si le khan cu, ṭhat lonak cu ṭhat lonak in lehrul hlah uh, ṭhat lonak cu ṭhatnak in neh tum sawn uh in ti a si. Minung sinak cun thil har tak a si hi. Zawi hrang khalah hin a har. Asinain zumtu pawl hi kan tuah theimi a si. Zumtu pawl hi kan tuah thei lomi a si lo. Zumtu pawl in kan tuah thei. Ziang ruangah kan ti si len, kannih cu Thlarau Thianghlim nei zotu kan si ruangah hi bangtuk thil hi kan hrangah minung sinak in tuah har zet si khal sehla, Bawipa thawngin na tuah thei. Thlarau Thianghlim thawngin na tuah theimi si. Pathian min sunglawi sin ko seh. Curuangah hin zumtu kan danglamnak pakhat cu ziang so a si ṭheu kan ti si len, khawvel mi pawl ih an tuah theimi kan tuah thei venak ah si loin, khawvel mi pawl hrangih thil tuah ding ih harsa zetmi kan vun tuah pitlin theinak lo len, supaw ih tuah lo ih kan um theinak kha zumtu pawl kan danglamnak a si timi te kha hitawkah hin run rel ka duh. Hitawkah hin Noah Webster timi in ziangtin ha a rak ti ti a si le khan cu, phuba na lak a si len, na ral thawn nan level kha a bang aw a ti. Asinain phuba la lo ih na liamtermi na si len amah hnakin sang sawn ah na um a ti. Maw? Phuba kan lak a si le khon cu kan ral thawn kha kan level a bang aw tinak a si. Phuba la lo ih kan liamter men a si len kan ral pawl, kan parih siatnak a tuahtu pawl hnakin sang sawn dinhmun ah kan ding thei a ti duhnak kha si. Cule N. T. Wright timi pa in ziangtin so a ti ti so, "Revenge keeps evil in circulation," a ti. A umzia cu phuba laknak cun thil ṭha lo kha a helkuarter rero a ti. Phuba lak timi hrimhrim hin thil ṭha hi a suakter lo ih, phuba va laknak khin thil ṭha lo kha a thleng nawnter rero men a si, a ti duhnak si. Cucu von ruat sila dik nasa ti uh law. Cun zumtu unau, hi thil hi tuah harsa tak a si. Mah that tumtu, mai parih siatnak a thlen rerotu va zoh men, ziang va tuah ve lo ih va daite um men timi minung sinak in a har tuk. Asinain Bawipa thawngin kan tuah theimi a si timi te hi keimah ihsin thokin a thar in thazaang kan lak dingah ka duhmi si. Le tuikum sung ih thil thleng kan zaten kan thei thluh ding ih ti aw, Charlie Kirk tla kha thu a sim rero lai kha mi ṭha lo in a rak kap that ih rin lo paral ah a nunnak cemter ih cucu amah hngilh lonak program an hmannak ah khan a nupi Erika Kirk in ziangtin so thu a sim kha mipi hmaiah mitthli thawn mi thinlung a neh nasa ti. Minung ka cun, minung sinak cun har cu a ti zet ko nain mitthli thawn a ṭong suahmi cu khapa kha ka ngaidam a si. Ziang ruangah so ka ngaidam ti a si len, himi cu Jesuh ih tuahmi a si ih, culawng si loin ka pasal khal ih tuah ding ih a duhmi a si ruangah ka ngaidam a si, a ti. Himi te kan rak zoh tikah minung tampi kan nunnak cu kan thinlung in tham zet ding ding ka ruat. Kei tla ka zoh tikah hin ka mitthli a hal thei rori si. Ziang ruah ti a si le mah pasal thattu rori vun ngaidam timi cu thil ol a si lo. Sinain a ngaidam. Ziang ruangah Jesuh Khrih ih tuahmi a si ih ka pasal ih tuah ding a duhmi thil khal a si, a ti. Cutin a ngaidam thei. Bawipa ih ruangah a si. Cun zumtu unau kannih khal hi bangtukin mi in kan parih thil ṭha lo an tuah tikah kan tuah theimi thil ṭha lo hi a um ve ko ding. Kan duh a si cun an parah thil ṭha lo kan tuah theimi tam zet a um ko ding. Sinain tuah lo ih daite kan um hi kan nunnak ihsin a thiangmi thinlung a luansuahnak, a tak ih a langsuahnak a si ih tuah lo ih daite kan um hi anmah pawl hnak ih sang sawn ih kan rak umnak khal a si timi te kha a pakhatnak ah thazaang ka run pek awk duhmi si. Le a pahnihnak ah David nunnak ihsin thinlung thiang a neimi sin kan hmuh theimi cu ziang a si ti a si len Pathian ih tikcu tinmi a hngak thiam. Pathian ih tikcu tinmi hi a hngak thiam. Ngaingai tein kan ti a si len David hi Israel siangpahrang si dingah Samuel ih hriak thih zomi a si. Goliath a vun neh sinsin tla hi cu mipi in le an uar tuk si lo maw? Mipi rori hman in Saul a za a za, David a thawng a thawng tiah khan an au a si. Curuangah David hin duh bang ta sehla minung sinak in Saul ih siangpahrang tokham hi olten a cuh thei ho kho. Ziangruangah olten a cuh thei? Number one ah anih hi Pathian in siangpahrang dingah hriak a thih zo. Anmah Israel pawl thinlung ah a thiang nga ti ka ti aw. Pathian in hriak thih zomi a si. A pahnihnak ah mipi mithmai tam tuk a ngah ve zo. A pathumnak ah Saul thah theinak tikcu remcang hi a ngah lutuk. Curuangah hin hramhram in siangpahrang tokham hi long duh sehla, cuh duh sehla, David in a cuh thei tuk, David in a long thei tuk. Asinain a tuah remcang theimi a hmaika a rung thlengmi hi David in a tuah lo. Cu hnakin Bawipa ih tikcu tinmi hi thinsau tein a hngak si. Pathian min sunglawi sin ko seh, a mawi ka ti tuk. Minung sinak ah zohman lal duh lo kan um lo. Mi tlun ih um duh lo kan um lo. Mi hnak ih cuang hmor sawn si duh lo kan um lo. Tio, leitlun pawlkom dang cu vun rel lo. Kawhhran sung rori hmanah, fellowship sung rori hmanah hruaitu cang thei dingin, president cang thei dingin, upa cang thei dingin, deacon cang thei dingin, kawhhran sung hmanah nainganzi tuah in kan cuh rero lai ah David cun ol tuk ih lak theinak caan ṭha a ngah hmanah a tuah lo ho kho. Bawipa ih tikcu tinmi hi thinsau tein a hngak. Cumi hin ziangtlukin a thinlung a thiang timi a langter a si. Le himi te hi kan zir dingah ka duh. Kan ih zumtu unau pawl dinhmun timi le sinak timi pawl, cun sunlawihnak timi pawl hi a zon ih kan va zuan ding, a cuh ih kan va cuh ding an si lo ih, a hngah ih kan hngah dingmi an si timi te hi a thar in kan theih dingah ka duh. Himi hi keimah ih nunnak hrimhrim ah ziang ka ti ding, Pathian hna ka ṭuannak ah ka kaih hngetmi thil pakhat a si ve. Hi ka Facebook status pakhat ah tla ka ret nghe nghe maw? Sunlawihnak timi hi kan dawi dingmi si loin kan hngah dingmi a si. Kannih cu Pathian ih a tikcu a kim ti in retmi tikcu hngak loin kanmah hin a zuan in kan va zuan ṭheu. A cuh in kan va cuh ṭheu. Cutikah hin kan cang sual ṭheu a si. David cun Bawipa in siangpahrang ih tokham ih a toter ding ni le caan hi thinsau tein a hngak thei si. Ziangtlukin a thinlung a thiang ti aw. Cungah thinlung thiang kan neihmi in Pathian ih tikcu tinmi kha hngak in hngakter thei ṭheu. Ziangruangah so Bawipa ih hnaṭuannak, Bawipa ih in ret dingmi tikcu kan rak hngak thei ṭheu lo? Kan thinlung a thiang lo ih sinak ngah kan duh tuk ih, mi tlun ih um kan duh tuk ih, lo len hmin neih kan duh tuk ruangah kan rak cuh pang sual ṭheu. Cuti vek, khati vek kan um asile mi in ngaisang ding, mi in upat ding, mi in sunloih ding. Si lo maw? Mi sunloih a sual lo. Hruaitu si khal a sual lo. A sual mi cu ziang so si, a ṭha lo mi cu ziang so si? Bawipa in ret hlan ih kan rak cang ṭheu mi kha a dik lo mi kha si. Le kuat khat Piter bung 5 cang 6nak ah cun ziangtin so a ti ti a si len. Curuangah a cakmi Pathian ih kut hnuai ah tangdor tein um awla amah in caan a kim a ti tikah a lo khaisang leh ding a ti. Kan Pathian min sunglawi sin ko seh, a va mawi ve tiau law. Tangdor tein Bawipa ih kut hnuai ah um awla a caan a kim ti a si le kan cu amah in a lo khaisang leh ding. Cun zumtu unau, tuah hin kan umnak khua le ram tla a dang cio, leh hnu ah khuitawk zawn ah si maw, Bawipa in in hmang cio, in hmang vivo ding, kawhhran sungah maw, pawlkom ah maw, kan thlennak hmun pakhat khat ah Pathian in in hman caan um ṭheu ding. Khuitawk hmun le ram na thlen ziangvek pawlkom in a um khal si len, nangmah khin sinak hi va cuh hlah aw, nangmah khin va zuan hlah aw. Bawipa ih sangka a lo onsaknak a um a si len, thil a si dan ding vek tein ti awla, hngak awla, Bawipa in a caan a kim a ti tikah cun zohman in an lo namthla cuang thei lo in si. Pathian min sunglawi sin ko seh. Curuangah David cun thinlung thiang tein Bawipa ih tinmi tikcu a hngak. Kum zianghmuah so a hngak? Bible thiam pawl ih an ṭuatnak ah kum 15 tluk cu a hngak ti si. Ziang ruangah ti a si len a kum cekci kha lang lo nain David in, sorry, David kha Samuel in hriak a thih tikah, hriak a thih thluh ve tein siangpahrang a ṭuan hngal lo cu, ral tla a do ta, phunphun ah tlankual rero ta. Khai Samuel ih hriak a thih cin le siangpahrang tokham ih a to cin karlak hi kum 15 tluk a rei ding ti si. Vun ruat awla, hngaktu si hi har tak ho kho. Si lo so, rualpi len vah ding kan sawm awk hmanah a hngaktu si hi har tak si. Mi hngah hi har lo lo, kei khat, kei tla cu mi hngah hi ka ti thei lo. Nazi cu hmuah ti cun a tinmi tikcu ih thlen fukfo duh pawl kha ka si ih, mi hngah hi har ka ti pawl tak si. Minute man lai von hngai thlen lo bet bet cun thinlung ah hin hngirṭeunak pawl an put nauh nauh zo maw? Kha tluk in mi hngah hi a har. David in kum ziang hmuah so a hngah, kum 15 lai hi Bawipa in siangpahrang to kha me to ding hi hngah hau kho. Curuangah khami khan thinlung thiang a neih zia kha fiang takin a langter. Khuitawk hmun le ram na thlen khal a si len Bawipa ih a lo retnak, Bawipa ih a lo siter ding tikcu caan hi hngak thiam aw. Mah ih va verh ciamco, mah ih va hai ciamco, naingan ih va tuah ciamco ti vek hi zumtu ih kan ti dingmi a si lo. Bawipa ih hnaṭuan dingmi a si timi te kha pahnihnak ah ka run rel duh. Hitawkah Charles Stanley ih ṭongkam te run tarlang leh sal sehla, ziangtin a ti ti a si len, Pathian ih tikcu tinmi hngah zir hi Khristian nun pitling langnak a si. Ziangtluk na hngak thei timi in ziangtluk na pitling timi kha a langter maw? Le pathumnak ah kan vung feh ding kan tikcu tla rak feh nasa ih, le David in thinlung thiang tein thil ṭha tuah hi a bansan lo maw? Thinlung thiang tein thil ṭha tuah a bansan lo. Cumi cu khuitawk ah kan hmu thei ti a si len, hmaisa ah David in Saul cu ṭingṭang a tumsak ih a sung ih ramhuai ṭha lo pawl an lut ih ruangah ṭum khatnak ah Saul in fei in rak khawh zo. Thi seh tiin fei in rak khawh zo. Cumi thluh hnu ah Saul in David kha ṭingṭang tumsak dingin a sawm sal ih a feh thotho maw? A feh thotho hau khaw. A mak tiah uh law, a feh thotho ih ṭingṭang a va tumsak thotho. Keimah ih dinhmun sisehla ti ka van ruat ih har nasa ding hmaisa ka feh ṭum ah khat dingin in khawh zo si khawh si. Tu ih ka va feh sal ahcun thihnak ko tla keimah le keimah ka va barh lut min a si lo sawm ti ding a rori si minung sinak cun maw? Sinain David cun Pathian a rinsan ih hitawk ah hin a parah thihnak tiang thleng dingin a khawh zotu in ṭingṭang tumsak ding ih a sawm sal ah hin a va tum thotho. David ih thinlung thian zia, amah siatsuah tumtu parah thil ṭha tuah pehzom hi David in a ṭhulh cuang lo. Aw, thil ṭha tuah pehzom hi a ṭhulh cuang lo. Le himi thawn pehpar aw in, Pathian thusimnak ah hin ka sim tam zetmi lakah hin a tel ih tuizan caan ah ka run rel leh sal ding. Siangpahrang uk hnihnak bung 5nak ih kan hmuh theimi Israel nauhak nute hi ka uar tuk. Ziang ruangah ti a si le khon cu, Israel nauhak nute kha Naaman le a ralkap pawl in an kai ih Naaman nupi hnen um ah a cang. Naaman ih pharnat kha khai hnen um nute, Israel nute in a hmuh tikah a lungput thian zia, a thinlung thian zia a si lo sawm. A pu ih pharnat a hmuh tikah hin maw, a pu ih a dam theinak ding lamzin a theihmi te hi a nupi hnenah a sim ho kho. Ngaingai tein kan ti si len, Naaman Samaria ram ah a va feh ih profet a va ton ih damnak a ngah kha a bul hrampi cu zo saw, an hnen um nute ih simmi si. Minung tam tak sisehla cu si lo sawm. Cim seh, cim seh, in ra dam ih in kai ih hitin in tuah sia, Pathian a lo caw si hi na zak a phar, hi pharnat in thi aw, kan ti men thei si lo sawm. Aw, kan cam riam men thei. Asinain amah kaitu rori hman kha a damnak ding lamzin a theihmi te hi a hlawm siang. Curuangah zumtu pawl in zir ding kan va nei ve ti aw. Kan parih thil ṭha lo a tuahtu pawl parah thil ṭha kan va ngaidam ih an parah siatnak hi kan va lehrul lo lawng si loin thil ṭha tuah remcangnak kan neih cun thil ṭha va tuah peh ding hman kha zumtu kan sinak ih kan kekarnak ding lamzin ah a telmi a si ban lai ho kho. Har nasa ding tiah law, mah tuahsia tumtu parih thil ṭha va tuah ding cu ol lo tak a si. Amah lawngte hitin run sim ka duh. Mah siatsuah tumtu pawl parah Bawipa an ṭihzahnak ruangih thil ṭha a tuah pehtu pawl nunnak ah hin Pathian thluasuah siar ding hi a um ringring ṭheu si. Bawipa mi sung sing ko seh. Cuih thil ṭha an tuah thothonak hi a lakin a luang liam lo. Bawipa in an parah thluasuah ziangti zawngin si maw a pek ṭheu. Curuangah thazaang ka pek awk duh. A lo tuahsiatu pawl, na parih ṭhat lonak a thlen rerotu pawl parah thil ṭha na va tuah ding. An lungawi cuang lo tla si men thei. An hnen ihsin ṭhatnak dang na ngah kher lo men thei. Asinain cubangtuk Pathian thu ih ruangin na tuahmi parah hin maw, Bawipa in khai thil ṭha na tuahmi kha a lakin a luang liamter men lo ding. Na hnenah hin thluasuah a kir leh sal ding a si timi hi tuizan caan ah Pathian thu in thazaang ka run pek awk duh. Curuangah David nunnak ihsin a pathumnak ih kan zir theimi cu thinlung thiang tein amah tuahsia tumtu parah hin thil ṭha tuah hi a bansan cuang lo. Le netnak ah tuizan cu thu pali ka sim zik ih zan dang hnakin malte sau deuh aw. Nai khuai kim zo nain a palitnak ah ziang si, sim ka duhmi um le ti si len, thinlung thiang a neihmi cun midang siatsuahnak parah hin a lung a awi lo. David ih thinlung thian zia, lungput dik zia a langsuahnak cu ziang so si? Amai ral, amah tuahsia tumtu rero pawl parih siatnak a thlen ah hin a lung a awi lo. Khui ah kan hmu thei ti a si len, Samuel uk hnihnak bung 1 cang 11, cang 12, cang 17, cang 27 kan vun zoh tikah hinah hin ziang so kan hmu thei? Amah that tumtu Saul, a parih siatnak a thlentu Saul kha a thi zo. Cuih a thihnak thu Saul le Jonathan ih an thih thu kha David in a theih tikah ziangtin so a um? A lung a awi maw? A hna a ngam huaihau maw? Maw? A thaw a dai sut si maw? Kan ti si len lamlam. A riah a sia, a ning a hang. A riahsia, a ning a hang men lawng hman si loin anmah sunnak, uinak maw sunnak kan ti ding so, cumi hla hman a phuahsak lai ih, cuih hla cu Israel mi pawl kha a zirter. Cumi lawng hman si loin Jasar timi cabu sungah an ngan khum lai hau ko. David ih thil tuahmi va mak ve tiah law, amah that tumtu Saul a thih tikah David a lungawi maw? Lungawi lo, thungai thlakin a riah a siatpi, a ning a hanpi, amah uinak hla ding hman kha a sak timi kha fiangten kan hmu thei. Ziangah ti si len, Pathian ih hnon zomi va si khal sehla, amah hi Pathian hriak thih zomi si khal sehla, Bawipa ih hriak rak thih dah zomi a sinak kha a zahsak thiam ringring. Zumtu in zir ding kan va nei ve aw. Mi ṭhenkhat hi cu Pathian ih in khaisan deuh le midang hi ziang rel lo hi kan hmang ol tuk. Si lo so, mipi mithmai kan ngah deuh si len, mah hi si bik vekin kan vun ruat awlawk ṭheu ih midang khi ziangah kan rel nawn lo ih, cu lo si len, mipi in uarnak hi, mipi in duhnak hi hmanrua ṭha ah hmangin ziang si maw kan tuah ṭheu ih, kan in hruaitu pawl parah anmah va lan theinak ding, anmah hnak ih uak deuh si theinak ding thil hi kan tawlrel ṭheu. David nun ihsin zir ding kan nei nasa. David cun a cuh lo ih tlunah amah tuahsia tumtu thih tikah a riahsiatpi thei lai, a lung a awi lo timi kha kan hmu thei si. Cumi lawng hman si loin Saul a thih thluh hnuah Abner tla rong thi. Abner cu Saul ih ralkap bawi thu petu kha a si. Saul hrangih mi rinum kan ti kei cu a si. Cuih Abner a thih khalah ziangtin so David cun a tuah ti a si len, Samuel uk hnihnak bung 3 cang 33 cang 34nak ah fiangten kan hmuh theimi cu David cu a riah a sia ih rawl khal ei loin a um. Cu lawng hman si loin sunnak hla, uinak hla kha a ngansak thotho a si. Curuangah David ih thinlung thianzia kan hmuh theinak cu a ral, amah tuahsia tumtu pawl ih thihnak ah, siattonnak ah hin a lung a awi lo. Kannih siseh sehla cu a va lungawi um ve kan ti kei si lo sawm. Kanmah in huatu le kanmah in raltu le kanmah in dohkalh deuhtu pawl an thih cu rel lo tlak sin an von ton hin kan thinlung teng kan lung a hmui tuk zo. Si lo sawm, kan rak lungawi thuk ṭheu. An siat tonnak parah kan di a rak riam, kan lung a rak awi, kan thla a rak muang ṭheu. An phu ko kan ti. Cucu zumtu pawl kan lungput ding si maw? Si hlah e. David cun cumi hnak ai cun Bawipa ih lam ih an hoi sal ih thil khi dikte ih a um ding khi David cun a duh sawn ringring. Cumi cu Pathian thinlung pu a sinak zawn khal a si. Maw? Pathian thinlung pu a sinak zawn khal a si. Le Ezekiel bung 18 cang 23 ah Pathian in ziangtin so a ti? Ezekiel bung 18 cang 23 ah hitin a ti: Mi ṭhalo pakhat a thih tikah lungawi dingah maw si in ruat? Si hrimhrim hlah, sir aw in nung sehla ka duh sawn a si, tiah Cungnungbik Bawipa in a ti. Pathian hin mi ṭhalo pawl hi nunsimnak ah, hremnak ah an nunnak tiang a laksak ṭheu ko. Asinain cumi parah Pathian hi a lungawi maw? Lungawi cu si cuang hlah e. Pathian a sinak vekin dingnak thawn an parah thu a ṭhen ih an nunnak a laksakmi um ko. Asinain cumi parah Pathian a lungawi maw? Lungawi hlah. Pathian ih a duhmi sawn cu sual sir in um hai sehla a duh sawnmi kha si. An sir awk cuang lo ruangah Pathian in an nunnak laknak tiang an parah nunsimnak a thlenter ṭheu men sawn kha rak si. Cumi tak cu David thinlung put zia a si zia hi hitawk ah hin a langfiang nasa ti. Amah tise tumtu pawl thihnak an ton tikah David a lungawi maw? Tucun ka luat vuarvi e, tiah thawveng takin a um maw? Um lamlam hlah. An hrangah riahsia ninghang in a um ih, an hrangah hla tiang hman a phuahsak sawn a si timi kha kan hmu thei. Le curuangah kan thu kan vun khaikhawm ding ih, David nunnak ihsin thinlung thiang a luangsuakmi kan hmuhmi pawl tuizan ih kan simmi cu ziang pawl so an si? Phuhlei sam loin zaangfahnak sawn a fehpi. Si lo sawm, thah theinak caan ṭha a ngah ti khalah that loin a zuah. Cumi cu a ral hnakin sang sawn dinhmun ih a dinnak khal a si. A pahnihnak ah a thinlung thianzia a rawlangsuahnak cu siangpahrang tokham hi cuh duh sisehla a cuh thei, Saul tla a that thei. Asinain a hmaika ih tuah remcang a ummi, a tuah theimi pawl hi tuah loin Bawipa ih tikcu tinmi sawnte kha thinsau zetin a hngak. A pathumnak ah a thinlung a thianzia a langsuahnak cu amah tuahsia tumtu par khalah hin thil ṭha tuah hi a cawl cuang lo ih a tuah pehzom thotho a si. A netnak ahcun a thinlung thianzia a langsuahnak le nak pakhat cu amah tuahsia tumtu pawl an thihnak ah David a lungawi maw? Lungawi hlah. A riahsiatpi ve, a ninghang ve, ti fiangten kan hmuh theimi si. Cu hmuah cu tuizan caan ah a thiangmi lungthin timi thupi hmangin ih David ih nunnak ih a tak ih a langsuakmi pawl thawn thazaang kan lak tlang theimi sisehla, kan sim kan phuanmi kan zate hrangah Bawipa a thar in thluasuah nan peksak hram seh. Amen. Ka lungawi. Amen. Kan singka sia piangpiang hnen ihsin Pathian thangṭhatnak hla mawi kan rak ngai hrih ding. Thangṭhatnak hla thawn thazaang lak tlang leh dingah mi lungnemmi pawl cu Bawipa in a cawisang timi ka run hlan ding. Mi lungnemmi Bawipa in a cawisang. A tuahmi cu hlawhtlinnak in a thlun ih, van nun iang in hnangam tein an leng e. Bawipa thaw cun lei hi van ram ah a cang. Ka sen ihsin ka tar tiang Bawipa mi ṭha tlansan dah lo, an fale khal rawl diltu an um dah lo. Mifim lungpi par ih sakmi inn, ti let le ti sual khal i a sia thei lo, Bawipa i kut sungah an um. Mithngal hngawng i mei in cu a mit cing ding. Rei lo te cu hlawhtlinnak a nei ding. Thla neimi bang a neihmi cu an zuang ding. Bawipa lo cu zianghman san an tlai lo. Ka sen ihsin ka tar tiang Bawipa mi ṭha tlansan dah lo, an fale khal rawl diltu an um dah lo. Mifim lungpi par i sakmi in ti let le ti sual khal i a sia thei lo, Bawipa i kut sungah an um. Ro ṭha bik cu kan Bawipa Jesuh a si. Khawvel ropinak hnakin a ṭha. Tuisun tiang i ro ding tlak cu Bawi Jesuh. Tangdor in Bawipa ṭihzah a ṭha bik. Ka sen ihsin ka tar tiang Bawipa mi ṭha tlansan dah lo, an fale khal rawl diltu an um dah lo. Mifim lungpi par i sakmi in ti let le ti sual khal i a sia thei lo, Bawipa i kut sungah an um. Tangdor in Bawipa ṭihzah a ṭha bik. Bawipa lo sunglawi seh.